Hello aro welcome sob manu etu video te. Etu video te kun manu Facebook aro Insta khan cholai ase aro content banai ase, etu khan karne ase. Apni khan content bana time te etia hoshiar para banabi. Kile koile Facebook aro Insta la notun policy aha para apni la account toh permanent karne disable nohoile suspend kuri dibo. Etu cheez apni dimag te rakhibo lage. Apni content bana time te apni la video te ene entertainment karne banabo apni bana toh, nohoile bi banduk khan, mask khan lagai na ena khan nohoise koile biya biya word cholai na nohoise koile ekdam adult content type te ena bi cholaise koile aro nohoise koile apni la profile te kina koa fake promotion khan kurise nohoise koile apni la video te India te toh gambling khan sob bon ase aro etu gambling khan etu khan promote kurise ena koise koile apni la account toh permanent delete hoi jabo. Etu khan just ekdam hoshiar hoshiar hobo lage. Etia notun policy aha toh bishi strict ase Facebook aro Insta la. Etia notun policy te aha te bishi bhag bacha khan la, like bacha khan under 18 la, 18 la khan toh etia kun puila para cholai ase under 18, 16 years khan la tak la toh takhan la toh etu automatic private la private account te jai ase. That means takhan la video toh, takhan la video aro takhan la message khan nohoile post khan ki ki toh etu toh ekdam private te jai jabo. Message khan bi age te toh dusra manu para bi hoile bi takhan te friend list te nathakise koile, following list te nathakile bi text kuribo pari thakise. Nohoile bi etia toh takhan la friend list te kun ase aro following list te kun ase etu khan pai takhan te text kuribo paribo. Etu pasal te dusra manu kuribo naparibo. Aro takhan la video hobi, post hobi, etu dusra manu sabo naparibo. Khali tai la friend list te aro tai la following list te kun ase etu khan he sabo paribo. Toh etia notun policy aha te 16 years khan la kiman bi account ase etu khan la sob toh private kuri dise. Etia notun account khulibole hoile bi 18 years hobo lage. 18 years howa karne etu notun account toh khulibo paribo. Ena ekta notun policy change anise. Etu he nohoi, etia like notun policy te etu bi add kurina ase, sleeping mode. Sleeping mode matlab ami khan etia rati deri tak phone khan cholai thake toh etu khan te control kuribo nimite, especially etu kun manu under 18 la account use kuri ase etu khan la toh rati 10 baji hoise koile automatic etu kiba sleeping mode te jai jabo. That means tai khan notification khan nohoise koile ki ki khan tai khan eku kuribo naparibo Facebook aro Insta te. Aro morning 7 baji tak tai khan la Insta aro Facebook toh properly use kuribo naparibo. Aro etu nohoi, etu notun policy te etu bi add hoina ase. Etia ami khan puila toh chat toh ami khan la private thakise, but etia toh Meta para etu chat toh end to end encrypt kuribo, matlab apni la chat toh kinia la chat kuri ase, like ajikali chat toh bishi like biya biya line te bi chat kuri aro nohoise koile apni te kunba chat kuri ase etu khan bi like scamming na scam kuribole hisab te link khan pathai aro nohoise koile apni te unwanted content khan pathai ena koise koile bi etu khan te encrypt kurina etu khan bi block kuribo ena la nimite etu notun policy te etu bi add hoina ase. Etia ami khan WhatsApp te bi same etu te ase. WhatsApp te bi ami khan manu ke kina ko gaming link khan ki ki koise koile India te toh ban hoi jai ena ase. Toh etia sob etia etu notun policy aha toh bishi bhal ase. Aro etia kun bi Facebook aro Insta khan cholai ase etu la guideline under te cholabi. Nohoise koina apni khan eman mehnat kura toh loss te jai jabo. Toh etu khan la guideline under te cholabi. Sob manu te etu kobole mon ase. Etia ba already bishi bhag manu la etu user account khan te affect hoise, like disable hoise, suspend hoise ena ase. Toh etu khan guideline ekdam apni khan dimag te rakhina etu kun Facebook aro Insta cholai ase etu la guideline under te cholabi. Aro thank you so much. Moi la etu video toh informative hobo na nohobo etu toh najane, but etu short information aro apni khan te share kuribo mon thakise etu para etu video toh bana la ase. Apni khan moi la video sai thaki support kuri thaki bhal bhal content anibole bhabna kuri ase. Time para napara para olop dukh pai ase, nohoise koile jaldi bhal bhal content toh video te ahi thakibo. Thank you, bye bye.